Wadidaw, wadidaw. Coba lihat teman-teman. Di sini ada banyak sekali mainan. Wah, kita ambil satu persatu teman-teman. Tapi sebelumnya jangan lupa subscribe, like, komen, dan share teman-teman. Oke, let's go teman-teman. Kita ambil satu persatu. Mulai dari yang ini. Ini ada hook. Wow, keren sekali. Mantap teman-teman. Oke, kita lanjut lagi teman-teman. Kita ambil yang warna hitam ini. Ini ada Ant-Man. Wow, keren. Oke, kita lanjut lagi. Kita ambil yang warna merah. Ini ada Spider-Man. Iron Man teman-teman. Mantap. Oke, kita lanjut lagi. Kita ambil yang warna biru. Ini ada Kapten Amerika. Oh, keren sekali. Mantap teman-teman. Oke, kita lanjut lagi. Dan kita ambil mobil-mobilan ini teman-teman. Ini ada mobil ambulan. Mobil ambulan digunakan untuk mengangkut orang yang sakit atau yang terkena kecelakaan untuk dibawa menuju ke rumah sakit. Semoga lekas sehat ya. Wow, keren sekali. Dan ini bisa jalan teman-teman. Coba kita jalankan teman-teman. Kita jalankan. Wow, keren teman-teman. Mantap. Oke, kita lanjut lagi teman-teman. Kita ambil yang ini. Ini ada mobil dump truck. Mobil truk pengangkut pasir. Keren teman-teman. Oke, kita lanjut lagi. Dan sekarang kita ambil yang ini teman-teman. Ini ada truk tangki. Wow, mantap sekali. Ini truk pengangkut bahan bakar minyak. Mantul teman-teman. Oke, kita lanjut lagi. Dan kita ambil yang ini teman-teman. Ini ada bis sekolah. Wow, bis telolet. Mantap teman-teman. Oke, kita lanjut lagi. Dan kita ambil yang ini teman-teman. Ini ada mobil Hammer. Ini mobil yang pakai tentara untuk berperang teman-teman. Keren. Oke, kita lanjut lagi. Dan kita ambil yang warna merah ini. Ini ada mobil pemadam kebakaran teman-teman. Wih, keren sekali. Ini bisa nyala. Coba kita nyalakan teman-teman. Kita mainkan. Wow, bisa berjalan teman-teman. Keren sekali. Mantap teman-teman. Oke, kita lanjut lagi. Dan sekarang kita ambil yang ini. Ini ada truk beko teman-teman. Wow, keren teman-teman. Oke, kita lanjut lagi. Dan kita ambil yang ini. Ini beko teman-teman. Yang tadi bulldozer. Wow, kita salah menyebut. Mantap teman-teman. Oke, kita lanjut lagi. Dan kita ambil yang ini teman-teman. Ini ada hook buster. Wih, keren sekali. Mantap teman-teman. Oke, kita lanjut lagi. Dan kita ambil yang ini teman-teman. Ini ada pistol-pistolan air. Nanti kalian isi airnya dari sini. Dan tinggal tembakan. Dan keluar air dari sini teman-teman. Keren. Oke, kita lanjut lagi. Dan kita ambil yang ini teman-teman. Ini
Ini pistolan. Ada. Teman, wih, ada baling-balingnya. Coba kita nyalakan teman. Wih, keren sekali. Mantap teman-teman. Oke, kita lanjut lagi. Dan kita ambil yang ini teman-teman. Ini ada Spider-Man pakai motor. Wow, keren teman-teman. Ini bisa berjalan. Tinggal kita tekan kepalanya. Wih, mantap teman-teman. Menabrak hook. Oke, kita lanjut lagi teman-teman. Kita ambil yang ini. Ini ada hook sedang menembak teman-teman. Wih, keren sekali. Mantap teman-teman. Oke, kita lanjut lagi. Dan kita ambil yang ini teman-teman. Ini ada Spider-Man menembak. Wow, keren teman-teman. Oke, kita lanjut lagi. Dan kita ambil yang ini. Ini ada topeng hook. Wow, keren sekali. Mantap teman-teman. Oke, kita lanjut lagi. Kita ambil yang ini. Ini ada topeng Thanos. Wow, mantap teman-teman. Oke, kita simpan. Dan kita ambil yang terakhir ini teman-teman. Ini ada topeng Iron Man. Wow, keren sekali. Mantap teman-teman. Oke, sekian dulu menemukan mainan kali ini. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share teman-teman. Oke, terima kasih dan dadah.